الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Torfóttun 160 nomboror mesej iánore házir gorí diya zar. Zedún muslimin ókkole mesej iánore fúnibo beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar moudu óiye dé añárar Rohingya koum ókkolore beca beci maincé ehsáni goijjé, beca beci maincé modot ókkol goijjé, héçe bútore kissú kissú maincé ehsáni goijjé dé hían zahér goríyore, yáni añárar Rohingya koumore bálai goijjé dé hían zahér goríyore baade, hítara añárar Rohingya koumor bútoror baáror tamam report ókkol, malumat ókkol loiyóre baade, ehónor woktór maze yián dahá zadde ki, añárar Rohingya koumor bútore ziín niki zalem ókkol asé, ódode hítarar loiyóre milaiya dé hían dahá zar. Kiyólla bóli añárar Rohingya koume zedúggune niki zulúm gorér ekzon arekzonore, beggúne nizor fet falibálla bóliyóre gorédde. Héçe bútore ehón beci afsúsor sáte hoó forer, añárar duwá Bangali báiyain, zeçe bútore uggúar nam óiye dé Zainul, ar uggúar nam óiye dé Mehbub Alom Minar. Zibá niki Mehbub Alom zibá niki asé híba sombadik bóli hoiyóre añárar Rohingya koum ókkolore gañçi gañçiyóre añárar Rohingya koumor bútoror baáror tamam report ókkol beggún loiyóre ehón añárar Rohingya koumore nuksan foóñsaibálla bóliyóre hár kisimor malumat ókkol dedde yián dahá zar. Híya baade e duwá báiyain afosor maze milaiya dé híanor sobut onora hítarar hotá iín fúniyóre buzí faribá. Ki hoi faro né Minar bái, hítara héndilla héndilla tahkikot gorí goríyore maincór fothó ókkol, maincór nam ókkol di diyóre bidecóttu boói boói Bangladecór kemfor mazé Allah taalattú mara foribó. Héndilla honó magir fuain nái dé tonzim íbar mazé añárar loiyóre boóiyoré duiyó sual gorí faribó dé, kiyá ítara rasta no raké dé. Zena goitté goitté mane ki kamur kamurigar kuar dhum baijjé fán goijjé dé. Toi ite óilde beci maincóre hotol gorár dé éçe bútore, buijjó né? Lettingor gañte gañte lac faibo hoódde bazi ól. Eçé maincé hoiyódde no faredde. Ar fua hoçé giyé dé, hone loi giyé dé, inódde no hoódde dhoore kiyá, ar uggúa loi zaibi. Bazi ól lettingor gañte iín buijjó niya? Iín algailé mottor ek maccá dui maccá mora lac faibo hoódde eriya. Cúdu mattro Zainul bái, ítara sóbi faa foror ni, ítara sóbi edde mobail nombor gín faile hon zagat táke yián otometikli bair óibo ni. Muloto sóbi gín lagedde, íte to munafek de yiánor proman asé. Íte munafek no óile ítara sóbi e foijjonto onekkare dahái óre íte hotá. Ken hotá hoó, ere hono ki ítarar kessú nai bóle. Ar ekin hodi beçe nai. Toi eçe asé din beggún zena goru ókkol, dhakait ókkol, sur ókkol, bodmaic ókkol. Toi híinolla añára difai goille tarattú hosto lage. Tarar muhálef gorí ke hoó. 100, 200 maincé zodi 800, 9 lak maincóre zodi zulum gorédde óile, zena gorédde óile, ottasar gorédde óile, híinolla añára abas tulí, ítara ka añárare muhálef gorí hoó. Ítarar manúic eçe nai hoódde hono, Arkanot hoódde hono. Abar eçe bóli ka hoó, ítarar maincóre ka eçe añára perecan gorí hoó. Dua goijjó na, dua goijjó. Bagor bol somaj buijjó né? Bol fori aile bagi battú buijjó né? Bilaire uddú buijjó né? Sar dhaga fore. Thaimi baici ya gorib gorib, dua goijjó na. Tóile ehón sowal yián aiyér de, ei duggún kuthi kuthi Bangali óle añárar Rohingya koumore beca beci hédmot ókkol goijjé. Híya baade Bangladec sorkare yó beci hédmot ókkol goijjé, international levelor maze añárar Rohingyalla bóli beca beci mehénnot ókkol gorédde asé. Kintu e duwá báiyain kiyólla añárar Rohingya koumor bútore gañçi gañçiyóre roiyé, ítara hon, ítara ki saádde añárar Rohingya koumottún? E cizzán yakinan añárar Rohingya koum mozlum ókkol zará hókkani asó hítara sowal goríban, híya baade hítarar uore e cizzán nozor zorur goríban bóli acá. Toi Mehbub Alom Minar, híya baade Zainul, tuáñra loiyóre Rohingya tehkikati tim mukhatib, tuáñra añárar Rohingya zatir bútore eéngorí kittó gaçodde híyan añára e kessú andaza lagaiyí. Kiyólla zominor uore endilla mozlum, besahara manúic ókkol zeétte fa hítararé Endilla tuáñrar dóil bála manúic boni, buzurg boni aiyóre, tarár bútore goli tarár dilor maze zaga loiyóre, híya baade hítarar juan juan maiyafuain loiyóre blackmail goréde asé. Héndilla aró bout kisimor bebca, aró bout kisimor nizor fet falibólla, ziín niki zominor uore begairot, zará niki sóhi zonomor manúic no, hítara e kisimor ham goréde asé. Tóile tuáñrar loi sawal yián, tuáñra eçé ki Rohingyar bazaror maze tuáñra ki soódde híyan tuáñra zanai aiba, otóba tuáñra nizor izzotor, nizor wokaror héyal rakódde óile Rohingyattún córafotor sáte dur ói zaibagói. Ar noódde surotor maze Rohingya tehkikati thime hár surotor maze tuáñrar gufon, tuáñrar ziín niki bodniyot asé, iín beggún zahér gorí dibou. Rohingya tehkikati thimor ham óiye de híyan. Hétolla bóli hár hálotor maze tuáñrare añárar nozor tuáñrar uore asé de híyan tuáñra mani loiyó. Ar zeduggún niki añárar zati ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, mozlum ókkol así, endilla ze honóggua manúic pir auliya boniyóre, sódka háirat goríya boniyóre aiyér dóile, iín beggúnoré Allahwala bóli mone nogoríyo, bolke hár kisimor maincóttun húciyar gorí tágon, hítararé zañsai gorí soónnan becá bicí zoruri. Ar Rohingya tehkikati thime tuáñra duizonor uore yián nozor zorur rakíbou. Kiyólla yar age añárar Rohingya mozlum ókkol ziyóttor maze musibotot fori giyói, besára ói giyói, hátiyar de tákiti perecán ói giyói, tóile hítara ze honíke sáaijjo goijjé, hítarar sáaijjoré mani loiyé, kintu sáaijjor bodola híyan bout femilittún bicí bári fori giyói, bicí moónga fori giyói de asé. Kiyólla zeduggún niki sailbaz manúic asé, hítara bout bála bála sail ókkol zane. Manúicoré bálar fáñdar maze bazaiyóre, manúicoré ehsáni goijjé de yíanor fáñdar maze fáñsaiyóre, manúicoré none bout kisimor blackmail goré de asé. Héndilla blackmail goijjé de héçe añárar Rohingya koumor juan juan maiyafuain ókkol hás gorí duniyar bibinno decór maze, bibinno zagar maze, héndilla bout dance club wagairar maze añárar Rohingya koumor maiyafuain ókkol hítara besi félaiye de adde divide goijjé de, héndilla blackmail goijjé de asé. Hétolla bóli Rohingya tehkikati thimoré fottí uggúa báiyainde zanai diban, onora afosor maze gufon bábe toskora goillé de incállah Rohingya tehkikati thime híyan zani zaibogói. Kiyólla bóli manúic hoóde hín beggún ek dhoilla no, Waker maze kissú manúic no, bolke becíssa musolmane Allaré razi goríbolla bóli óre ham goré. Ar kissú manúic asé, ziíne niki nizor fet falibólla bóli óre halal háram, yátoba jaiz najaiz honó kisimor hítara híyan tomiz nogoré. Héndilla zeén niki aijja Zainul adde, zibá Mehbub Alom Minar asé, ítara añárar Rohingya koumor bútore baáre gañçiyóre, ehónor woktór maze hítara Nosorullah, Nobi Hosen, héndilla aró ziín ziín niki añárar koumor háin ókkol asé, óde óde híinor abas niyaladde daházar. Kintu ítara Bangali báiyain, ítarattú ek kisimor ham goríbar dorhar gán ki? Te dorhar yián zorur samne incállah aibó, aró kessú alamot ókkol onorar samne boyanó gorí diya zaibó mustakbilor maze. Kintu ítara zodi hás goríyore Mehbub Alom Minar adde Zainul ítara zodi añárar Rohingyar fisali sári nododde óile, tóile hár surotor maze Rohingya tehkikati thime hítarar masail, hítara ziín niki gofon bodniyot adde bura erada ókkol raikké, iínoré samne aní dibou. Toi Rohingya tehkikati thimor mesej iín, hotá iín, zará niki añárar koumor bútore golot lainor maze asé, bodniyot loiyóre zará niki solafira goré, hítarattú zorur háraf lagibó. Hotá yián yar ageyó hoó gil, hítarar honó kisimor porwa nogoríbou. Kiyólla bóli Rohingya tehkikati thime hár surotor maze joddujohod yián gorí zaibou. Kiyólla bóliyóre Añára zedúggun ahéri nobir ummot ókkol así, beggúnottún yián zimma, ek bái arek báiyore bálar hikká dhakiyum, buraittún mana goríyum. Ar zodi añára héndilla no dóile, ahéri zamanar añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ummot óiye de yiánor ekkán ziyán niki zimmadari asé, yián adai no óibo. Hétolla bóli, yá baade zedúggun niki añárar Rohingya zati ókkol asé, beggúne yiáno zani de ki dhore ze honó hotá hoitó no sa, lekin hár surotor maze hár mumkin kucíc yián goríban, Rohingya tehkikati timore zanai diban, taaki e kisimor hóraf manúic ziín niki asé, iínottún húciyar ói táibolla bóliyore beggúnottú ekkán rasta bonibo, mouka niyolibo. Allah subhanahu wa taalaye añára onora beggúnore zedúggun niki añárar musliminor bútore golot niyot wala, golot erada wala manúic asé, hítarattún basi táibolla bóliyore, yá baade zominor uore zedúggun niki córpasand manúic asé, beggúnottún Allah subhanahu wa taalaye hefazotor maze rakók, híba jinnat ók ya insán ók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.